Inkampani yakwa-Old Mutual iphumelele kwisibheno sayo sokuphikisa umyalelo wokubuyiselwa komlawulo intloko wale nkampani owagxothwayo umnumzana Peter Moyo. Umnumzana Moyo wanqunyanyiswa yile nkampani ngenyanga kaMeyi ze wagxothwa ngenyanga kaJuni. Inkampani yakwa-Old Mutual yavakalisa ukungamthembi kunye nokungaboni ngasonye ngokuphathelene nenkampani yakhe i-NMT Capital nabambiseneyo kuyo. Kukhangeleka ngathi alikazophela idabi phakathi kwayesakuba ngumlawulo intloko kwinkampani yakwa-Old Mutual umnumzana Peter Moyo kunye nale nkampani. Umnumzana Moyo uthi amagqwetha akhe sasihlaba amahlongwane isigqibo sokungabuyiselwa kwakhe emsebenzini, yaye likhona ithuba lokuba angabhena ngakwesi sigqibo. Igqwetha lakhe lithi liza kuqhubeka licela umngeni nalapho umnumzana Moyo efuna ukubuyiselwa emsebenzini wakhe isigxina okanye abuyekezwe. Eli tyala libe nefuthe elibi kwizabelo zakwa-Old Mutual, nabakhimkhanyo begxeka indlela osingathwe ngayo lo mba. Susela oko kwagxotha umnumzana Moyo, izabelo zale nkampani zehle ngo-17%, kodwa namhlanje zizamile ukunyuka phantse ngo-4%.